Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar uggwá video loi aigiyé, Bangladecor news ókkole endilla hóbor tuwa de hodún manúic asé, ziínoré anchor buli hoó, zendilla reporter hoilé sina za. Ítara zai zaiyoré tahakik goijjé. Zai zaiyoré zibá añárar Al Jununi asé, íbar hóbor, íba eçé keéngorí aiccé, íba eçé kiyólla táke de, ki goré de, yíanoré reportere cúndor gorí bútottu foijjonto neelaiyoré ainné. Ainné de héçe, foila cúrur mazé reportere fusár goijjé de íba eçé ho mac óiye, hodin óiye. Te héçe zai gór bára diyé íba hoódde 4 mac óiye, íba eçé aiccé de 4 mac, prai 4 mac óiye. Te íbaré gór bára dibar cómot de e decor nationality ziín asé, identity proof ziín asé, iín maiggíl, iín íbaye di no fare. Te héçe uggwá zibá Bangladecor manúic dóra óiye, íbaye zimma óiyore górgan loi diyé. Yar baade íba nomás foitto zaito, gór loibar cómot de hoiyé de, eriyar maincóre, aññí eçé mani madarasar mazé fonná forai di, engori añára duní zone madarasat fonná forai di, engori. Te aró gura gara fuain ziín asé, endilla madarasar mazé fonná fore ar forai di. Te yar baade arekkán hotá óilde ki, híba foila cúrur mazé tin talar mazé loil, tin talattún leftin teftin loiyóre ekká gorí problem óiye de yíanolla buliyóre, añár moto 10 talar mazé uçí giyói. Ze manúice tin talar mazé gór diyé, íbaye hoódde, íbaye endilla fusár no goré, endilla mani zettór mazé madarasar mazé fonná fora, en hoiyé ocústo manúic, biyaramma manúic, en hoiyére górgan dil. Yíantu añár moto loriyóre añár moto 10 tala uore uththí. 10 tala uore zaga yó dhoóñr mikká, rum tum ó, leftin teftin ó fit mikká. 20,000 tiañ dóri rum bára, gór bára, 20,000 tiañ Bangla tiañ taka. Yar baade Atahañsor maincóttu zettór mazé fusár goijjé, Atahañsor maincé hoódde íbaye endilla honó ekkán hórkot no goré, honó ekkán endilla íbar ekkán honó ekkán sis endilla añára lot no fai, ziyánor zoriya íbaré nafrot lage. Íba nomás foitto zaito, yar baade tor hári mor hári kinibólla zaito, ar héntu mani dhattá hána zaito. Reportere eddúr foijjonto íbar sis ókkol neelaiye. Ar kessú maincé hoódde ere, reportere sual gorédde ere, tuáñrattún íbaré hondilla laikké? Hoódde íbaré uggwá aam manúic, aam pablikor dóilla laikké. Te ela añárar ziín niki Rohingyar fadda ókkol asé, WhatsApp group-or Rohingyar fadda ókkol, baár decor mazé fadda ziín asé ítara social media mazé hoódde ítarar baforé, ítarar bafe súra félaiye, ítarar dhoóñ bafe. En hoiyé. Tuáñrar dhoóñ bafe tuáñrar baforé no súraibó. Baade ere ehón íballa buli bicí bicí kes ókkol banar, kes ókkol gorér. Ziyánor zoriya íbaré atkai rakí fare. Ar híbaré RAB-e intelligence zibá Bangladecor mazé gurinda buli hoó, ítara follow goijjé. Follow goríyeré íba target-or mazé accíl. Íbaré bicí bicí mani zaga zaga mazé íballa mani soikkal ókkol raikkíl. Kintu gurindar hañsé ekkán húfiya message ókkol foóñiccé, gurindaye hoódde. Yar baade gurindaye sis íbaré RAB foijjonto foóñsaiye. Intelligence RAB zibá group asé, íbar foijjonto RAB 11, battalion 11. Íbaye ki goijjé? Cúndor goríyeré operation salu goijjé. Salu goríyeré íba honnót táke, hoikká za, hoçé uçé, hoikká za, iín fura detail loiyé. Loi baade íbaré ahár enjam zaiyoré íbaré gireftar gorí félaiye, átot mazé hóra mari di félaiye. Íba Bangladecor mazé honó mitinot giyé dé noó, Bangladecor mazé honó ekkán moksód loiyóre giyé dé noó. Íbar gaat mazé ocústo dé, íba dabai ocúd goríbolla yían giyé dé yían zana giyé. Ar hodún añárar húfiya faik fuccó ziín asé, endinor hodún hotáre añí zahér gorí. Hoitó saádde ibá Bormár máze jihádor máze, loráir máze ibár gaat máze guli foijjé. Ar ibár sáñti ókkolór gaat máze guli foijjé, en hoitó saár. Yíantu íba dabai ocúd goríbar lagiyé, en hoitó saár. Yían aijjó zani nofarí fúl cúndor goríyeré. Arekkán hotá óilde ki, ibá de añára Rohingya koumor national hero. Ibá Bangladecór máze 4 mac foijjonto gorér ki, kiyólla giyé, ibár hammán ki ére? Ibár honó ham nái. Ar ziín niki Rohingyar fokkóttun Bangladecór zobinor máze Rohingya jasus group asé, jasusi goré de hodún group asé, zibáre lead goré de Mastor Ayufe. E jasus group ibá zaga bozaga Bangladecór kuna kuna ibár manúic ókkol asé. Ar ARSAr bútore yó ibár manúic ókkol asé. Zibá húfiya ejensir hañsé hóbor foóñiccé, ibá entú foijjonto foóñiccé, en hoitó saár. Iín óilde sóiyi riportaror sóiyi hotá. Ar añárar koume hoitó saádde ibáre wantúr befaror máze súra feli faribó. Yían luwa noza, yían biccác gorá noza. Kiyá hoilé sis hénnan bicí muckil. Yían aité ar neelte. Ehón añí onoráre video lasottún eré video diyum. Sai faribá ibáre hoddúr foijjonto ibálla tight ódde yían. Ibáttu zodi Bangladecór máze héddur zodi gehrai máze héddur muror máze zodi át táito buli, ibáye dóijje dé hétunor máze yíantu alada ói zaigói faitto, yíantu cútki ói zaigói faitto, zaigói faitto honókkan híbar húfiya zagar máze. Bangladecór zobinor máze ítarattún héddur gehrai foijjonto át nái, héddur murot foijjonto át nái, héddur dhoóñr dhoóñr endila manúic ókkol asé dé, iín loi foijjonto honókkan ítarattún contract no accíl. Ibá aam uggúa public or dóil, aam uggúa normal maincór dóil goríyore accíl. Ar ibá ittún eddúr intelligence service fuain no accíl dé, ziyánor zoriya ibáye dhelir hóbor dheli zani fare. Eddúr no accíl. Ibáttun Bangladecór máze endila uggúa húfiya agency dóilla goríyore hodún riportaror fisali, ya hóboror fisali, ya Bangladecót ki ódde, ki no ódde, gurindar hálot keén de, yiánoré zani faribólla, ibáttu endila fuain, especially fuain ókkol rakón accíl. Ibáre minite minite hóbor zani faribán. Ar ibá zodi intelligent óito, ibá eto mac foijjonto gór yíanor máze no táito. Zibá añárar national hero, ibá national hero buli hoi añárar koume mani loiyé, mogor ibár hodún ham loiyóre, ibáre national hero dóilla kessú koumottú nalager, en hoitó saár intelligent fuain ziín asé endilla. Ar ARSAr bútore bicí intelligent fuain hom. Bicí bodkar fuain ókkol bicí aijjó asé. Guru sarainna, muc sarainna, aillar fua, zaillar fua, naittar fua, duinnar fua, adenar fua, endila endila maincór fuaindóre hítara kemfor máze, refugee kemfor máze, bála bála zagar máze bou beraiyóre hítara mani ódar máze raikké. Híanolla bóliyoré itarar bútore bicí foól ókkol faa za. Itara guruf ibá saitó bóli eto bosóror máze aró boóut intelligent fuain ókkol banai faittó, intelligent fuain endilla ham goittó bóliyoré. Héndilla tarár zibá uggúa achieve target accíl, ibá achieve gorí faittó. Te añárar hodún YouTuber hodún asé dé, fadda YouTuber, zendine YouTube or máze aiyóre feder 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 goré. Feder feder goré dé endinore hoiddé, tuáñrar fadda news endin beggún félai giyói. Kiyólla tuáñrar ze tarár, tuáñrar baba taráre tuáñra support goittá, itarattún honó ekkán intelligent, buddí ola, giyan ola fuain no accíl. Ziyánor zoriya aziya Rohingyar national hero zaiyóre ahérenjam dóra háiye. Bangladecór sórkaror targetor máze accíl dé, zendilla billion billion thiañ diyoré targetot raké dé, íba óilde Rohingyar zobinor Al Jununire raikkíl dé. Bangladecór zobinor mazé íbaré dóri di faillé, íballa bicí enam ókkol raikké dé húfiya ejensir torfóttu yiáno zana giyé. Yián ahéren zan success óiye, Bangladecór húfiya ejensi gorinda itará kamiyab óiye. Ar ziyán niki añárar koumor giyani manúic ókkol asé, itará hoitó sádde, buddíman manúic ziín asé, endine hoitó sádde. Añárar koumor uggúa national hero, ibáttun ekkán zagar mazé héndila tákonnan eddúr fáida noó de yían íbattú zanon accíl. Ar híbaré zedin dóijje, hédin íbaré fen loiyóre dóijje raitor 3 bazé, 2, 3 bazé. Íbar gaar mazé fen foronor mazé accíl, fen finot mazé accíl. Híbaré zettór mazé húfiya gorindaye loizaiyóre tócar ókkol goijjé, híbar gaat mazé zohóm ókkol laiggé, híba dagai dagai áñtté. Longi finíyóre íba midiyar muúntu aiccé, híbaré hái kúthot longi finí tuillé. Toi ítaráre aijó Bangladecór sórkari fulic ziín asé, endila BGB ziín asé, ziyán hoó, ítarar átor mazé noó de. Aijó íba RAB-or átor mazé asé, 10 dinolla riman loi. Toi yián bicí afsús gorá za, añárar koumor failure, uggúa guruf fail óiye de yián dahá giyé. Hétolla Arkanor zobinor mazé ziín fuain asé, endinolla ar uggúa noiya gorí special video banaiyóre aiccúm, ziyánor mazé onorá buzí faribá. Ere video lastottú nai video ibáreó join gorí diyum, andole video ibáre sira goríyóre tulí. Assalamu alaikum. Ere hotá ekkán goli giyói, ziyán íballa kes goijjé de ere mastor Muhibbullare maijjé de en hoiyóre íbar kes ó, íbar ore tuli diyé. Yar baade rifúzir mazé zedún manúic ókkol hóti ór, ARSA-re elzam laga, endila manúic endinor kes ó íbar ore tuli diyé, yían hoitó sar.